Saa sya vilingi wa maũvoo. Lika mwendonĩ wa saa 3 sya Wakana wa matukũ 13 mwei wa 8 mwaka wa 2026, nĩna ũkethya nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Mbee, nĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ mokĩte ũvingũa ka dormitory maumange Wavinya. Ngavana Wavinya kũweta ta ũteĩsa ũtelemw'a nĩ amwe ma atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Ayumbe ma DCP kũtetea Gachagua ĩtina wa ũlikĩlĩĩlwa aumya kĩthimo kya ũthũkũmi wa President Ruto. Tũkĩte kũamũa tũkwate Kalonzo kw'oko. Tũkĩte kũamũa tũlike katĩ ya upinzani ũsu. Kyama kya NLP kũtangaasa wandanĩ kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper ũsakũaninĩ ũkĩte. Ndikwasya nĩtwĩw'e andũ maisha momĩte. Mwĩ ready kũnyuva mwana wenyu, His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, amũtongoesye? Na kanisa kũkũlw'a kwĩthĩwa na kĩanda kya ũnenga nthĩ ya Kenya mwolooto wa ũteti wa ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Sa mwendwa, twambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ndeĩsa ũtelemw'a nĩ ateti meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na maendeeye kũmũneenea naĩ nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Masakũ. Mwandu Wavinya aneenea kũya wodinĩ ya Lower Kaewa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo, ayongeleela kana nũkũendeea ũkwatĩanĩa na atongoi angĩ evo mũnini wa ngavana kwaĩlya maendeeo. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Harambee! UDA! Chap chap! Takataka yote! Mwandu Wavinya Ndeti aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩno na kũkomana na ene nthĩ aweta kana ndeĩsa ũvĩngĩswa na ateti ala maendee na ũthyũ wa kauntinĩ ya Masakũ kũmwanangĩa nzeve ya kĩũteti na kũneena maũndũ ala waweta ta ma ũvũngũ na ma kĩeleelonĩ kya ũvĩngĩsa mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Nĩnoonie aũme, let me tell you, nĩnĩnzeng'aa nyie. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ mokĩte ũvingũa ka dormitory maumange Wavinya. Mokĩte ũvingũa kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa, aĩ moke kũkitoo. I am telling you guys, your breakfast for me. Tutawachapa ilale. Tũkamakũna matindie. Nĩtakwatĩanĩa, nĩmea nĩmwĩambe mwĩvo kwatangwa na mwaitũ ambĩa ndate manjemu. Nĩtakwatĩanĩa, let us be strong. Vaa aiweta kana nũkwenda na ũkwatĩana na mũnini wa ngavana vamwe na atongoi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ kauntinĩ ĩno kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Tũiwaĩ tũyĩsa ĩtĩkĩla kũkita. Nĩ kenda mwĩke ata? Mũtetheke, ti w'o? Andũ maĩle ĩkala me kyaũ? Me kĩmwe nĩ kenda mũsyĩ wĩke ata? Ũsonge. O tondũ mũsyĩ wa Masakũ ũsongete, nũndũ nĩ na DG wakwa twĩ na kyaũ? Twĩ na mũuo. Tokita ala mekũũmĩa naaũ? Nokita nĩ na DG wakwa ala mekũũmĩa naaũ? Ithyĩ nĩtwavangie ũthũkũma twĩ kĩndũ kĩva? Nĩ kenda andũ ma Masakũ meke ata? Matetheke nũndũ nĩtũmwendete. Ti sawa? Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana vai vata atongoi kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya katĩ kũvĩngĩĩsa kĩlĩko kya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla maendeee ũnyaĩĩkya ilovia na kũkomana na makundi ma ene nthĩ. Anawatuma na pesa nyingi sana, ati wakuje wanunue Wakamba na wafanyie very fake empowerment. Wanaenda wakifanya harambee, ile pesa wametuimbia. Kina Kawaya, kina hii mtu ingine, hii mtu ingine hapa Machakos Town, na pending bills karibu nusu ya Machakos ni yake, because he was the major contractor. Alikula mpaka akakula pesa ya cancer center. Hao watu wote wametumwa na pesa hapa, wazunguke hapa. Kisa na maana, Gavana Wavinya asitoke nje ya kaunti hii kuombea Kalonzo kura. Kisa na maana, Kalonzo aende, arudi hapa Ukambani. Akienda, anarudi hapa Ukambani. Kwa sababu gani? Bwana Ruto na watu wake ametuma kina Kawaya hapa, hiyo group yote kuja kutuchokoza. Because Kambas, we are viewed like very weak. Are we weak really? We are not. O ta ũu, Ngavana Wavinya nĩwaendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea ĩthĩwa vamwe kũkwata mbau kyama kya Wiper vamwe na mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Mwĩ ma Mũvĩsĩ, mwĩ ma Kalonzo, mwĩ ma Kalonzo. Kwanengei Wiper, mwĩ a Kalonzo, na mwĩ a Wiper syaikomboa Kenya. Wiper! Wiper! Kuma Kaewa ya Ĩtheo, kĩlungu kya Kathiani, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwendwa, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendeeye kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendeeye kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩkwĩthĩwa tũyosa ũsũngĩo waku. Na tũisonga na mbee, ayumbe ma kyama kya DCP nĩmamũteteie mũtongoi wa kyama kĩĩ Rigathi Gachagua kumana na kũlikĩlĩĩlwa na ndeto nĩ amwe ma atongoi silikalĩnĩ, ĩtina wake kũnengane livoti ya kũthima ũthũkũmi wa President William Ruto nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 4. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene wa DCP John Methu nĩmaweta kana vandũ va silikalĩ kũtũngĩthya livoti ya Gachagua, yaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ala Gachagua ũnolotile ũneeninĩ wake. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ambunge ana ala meũkwata mbau ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmavũthĩsye ũneeni wa ambunge silikalĩnĩ nthanthau kana ũneeni wa Gachagua kwelekela ũthũkũmi wa President William Ruto wa ĩlungu ya myaka 4 ta ũnaĩ wa mana. Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Provide evidence. Has the tax burden on the Kenyan households and businesses increased or decreased since 2022? On public debt, how much debt did William Ruto inherit? How much has his government borrowed? And what is the public debt today? Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana vandũ va silikalĩ kũmwolota Gachagua yaĩlĩte nĩ kũthĩnĩkĩa maũndũ ala maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ ta ũiiti, kĩsomo, ngalama ya mĩkalĩle, ũndũ ũmwe na ũvungũlu wa mũuo. Why are universities, schools, students and parents struggling with funding if the economy is doing so well? On healthcare, stroke SHA, is SHA actually delivering better and more affordable healthcare than what Kenyans had before? Give us the figures on access, claims and outstanding bills. Procurement and businesses allegedly associated with those in power, which allegation is false? Identify it and provide the evidence. On abductions, disappearances and killings, how many cases have been reported since 2022? How many have been investigated? And how many people have been successfully prosecuted? On the manifesto, of all the promises William Ruto made to the people of Kenya in 2022, which one, just one, which one has been delivered after 4 years? Publish the scorecard. The biggest question, if William Ruto deserves another term, what precisely is the measurable improvement in the life of an ordinary Kenyan after his 4-year presidency? Atongoi aa nĩmaweta kana ũneeni wa Gachagua ndwaĩlĩte kwoswa na ũvũthũ kana na ngũĩ, nũndũ ena ũw'o ũndũ ũthũkũmi wa silikalĩ ya President Ruto wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a. We have heard one of them hop from one media house to another, from a press conference to another, saying that His Excellency Rigathi Gachagua was in government. Yes, His Excellency Rigathi Gachagua was right inside government. Precisely. That does not invalidate what he's saying. In fact, if anything, it makes the matters he is raising more deserving of your answers. If a former deputy president, having served inside an administration, tells the people of Kenya that certain things have happened, were happening, or are happening, the question is not whether he was there. The question is, is what he is saying true or false? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na mbee nĩ kana kyama kya National Liberal Party yu nĩkyatangaasa kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, ndongoi ya kyama kĩĩ Augustus Kyalo Muli na mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ General Omondi nĩmakũlya Kalonzo ndakatelemw'e nĩ nthũ syake sya kĩũteti. Mayasya kyama kĩĩ ta kĩyũmbanĩtye ũmũkwata mbau Kenya yonthe, vala makũlya vethĩwe na ũneenany'a katĩ wa kyama kya Wiper na NLP nĩ kana kwĩkĩa vinya ngwatanĩo ya kĩũteti mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũtongoi wa kyama kya NLP nĩkyaweta kana kĩkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ mwaka twathi. Maineenea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, vala wĩ na ũmbano wa maana ma ene nthĩ, matongoi nĩ mũtongoi wa kyama kĩu Kyalo Muli na mwandĩki mũnene wa kyama kĩu Omondi Koyo nĩmaweta kana Kalonzo ndaĩle kwonyw'a kĩvũthya, namo nĩmeyũmbanĩtye kũtambany'a nake ta kyama. Tuongee na Mheshimiwa Kalonzo, tumshike mkono, tukae chini kama chama, tushikane katika opposition, twende mpaka mwisho. Yui, tũkĩte kuamua. Tũkĩte kuamua tũkwate Kalonzo kw'oko. Tũkĩte kuamua tulike katika upinzani ũsu. Kalonzo Musyoka ametukaribisha. Akitukaribisha tufunguliwe mlango, tutapewa kiti tukae chini. Sababu sisi tuko na watu hapa. Sisi tuko na support hapa. Tumeona kama kuna watu wameanza kuchezea mtoto wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Tunaona pole pole wanaanza kuhangaisha mtoto wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nataka niulize Gachagua. Wakati ulikuwa unataka Kalonzo wakati wa impeachment, Kalonzo na Muteta wa Kamba walikuwa wanasimama na wewe bila ilani yoyote. Nenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, amanenge mwanya wa kwĩthĩa na ũneenany'a wa ũndũ meũkwata mbau savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ na kũvanga ũteti kuma isionĩ sya ndũanĩ. Kalonzo, tunakuheshimu ndugu yetu mkubwa. Kalonzo, tuongoze kama Wakamba. Si mimi nimesema nitaongea na Kalonzo? Mbona walete shida nikiongea na Kalonzo? Lazima sisi tuongee sababu ni wanyonge sasa. Nasikia? No mpaka tuiitizie syĩndũ. Sisi hatuko kwa serikali. Sisi wenye tumekaa hapa leo, hatutaki mambo ya 2060. Tunataka mambo ya saa hii. Ile kitu inatakikana Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye, aanze kupanga virago vyake vinatoka State House. Kama kuna longi yake, ama kuna kiatu alipeleka kwa fundi, aende achukue, afunge virago kesho. Aa nĩmendaa atongoi ala angĩ me ngwatanĩonĩ ya ũlei meikatĩte kũete ivathũkany'o malika ngwatanĩonĩ ĩsu ungu wa Kalonzo Musyoka, meiweta kana kĩu nĩkĩtonya kwonzya vanene vinya wa ngwatanĩo ya ũlei. Andũ makeũthyũũka kũu na nĩmeũtũkenga. Ethĩwa nĩmatwetee maendeeo, na nĩ ĩvinda ĩthelile. Meenda kũka kwona kaĩ mokwata kaindo. Matavye syĩndũ isu maetete nĩ ila manavithĩlĩle matanatwete. Nĩmaete twĩe. Nĩtwĩsĩ vala tũkathi ũkũna kura 2027. Kana nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura? Nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura? Nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura 2027? Mũikamatulĩlye ndu. Ti sawa? Nĩenda kũtavya andũ ala moothyũũka kũu makĩtye ivĩla. Makyasya meka development. Nĩenda ũmatangaasĩa kĩndũ kĩmwe. Wavika lelũnĩ wa Thika ũvĩtĩte na highway ya Garissa Road, maloli movete laini makuĩte kĩthangathĩ kya Mũkamba. Ndwakwatĩanĩa? Maloli movete laini kuma Thika, makavĩta mpaka soko ya Mwingi. Mekua kĩthangathĩ kya andũ ma Kitui. Nĩtwalea kana tũilea? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Senator Agnes Kavindu na Professor Joseph Nzioki nĩmakũlya kanisa wĩthĩwe na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kwonelelya nthĩ ya Kenya mwolooto wa kĩũteti, aikũlya aĩkĩĩi methĩwe maithi ma atongoi mbee wa kwosa ĩtambya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Annual Women Conference kĩmanyĩsyonĩ kya Mbivilia kya kũya Masinga, Kavindu nĩwasya ta waleanĩte na mawendekethyo ala meoneka ta meũvinyĩĩa kanisa, aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa kanisa kwa kwongela koti, ona ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Ben Musawe na maũvoo. Maineenea kũya Masinga kavindanĩ ka ũmbano wa amwaitũ ma ĩkanisa ya AIC, atongoi aya nĩmaweta kanisa nĩw'o wĩna kĩanda kya kũlũnga ũteti wa Kenya, ene nthĩ na mũno mũno etĩkĩli mayendeka kũthũima ũtongoi matanamba kwĩka ũsakũi. Mwaka wa 2027, ithyĩ ta andũ ma Ngai na aĩkĩĩi, twĩthwe mũsitalĩ wa mbee kũmantha ũtongoi kyaũ mũseo. Twĩthwe mũsitalĩ wa kyaũ? Tũikaekee andũ athe matũsakũe kyaũ? Nũndũ ĩla andũ athe meethwa katika ũtongoi, andũ makĩtaa kwĩka ata? Lakini andũ atheu kana alũngalu me ũtongoinĩ, andũ nĩmekaa ata? Nĩmatanaa. Na kũtana nĩ ta mwana waku ate na school fees, akakwata school fees. Kĩw'ũ kĩkoka mũsyĩ. Ũkesa kwĩthĩa maũndũ onthe ala silikalĩ yaĩle ũkũtetheesya, malelũ, kĩla kĩndũ, wĩsethĩa kũina kĩĩo. Kwoou nĩenda ũmũkũlya, tũimantha ũtongoi, tũikatate ũkengeka, nũndũ tweetĩkĩla twakũany'a ũtiĩwa witũ ũndũ Esaũ weekie e na Yakovo, tũkatiwa tũiĩa myaka ĩngĩ 5. Kavindu eweta ethĩĩtwe mũsitalĩ wa mbee kũkitana na mĩswanda ya kũũmĩsya ĩkanisa, nake Nzioki aiweta ũtongoi mũseo nĩw'o ũkaete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Kũya mbunge, tũi debate, nĩmwonaa mũno ndiũngamĩa andũ maitũ. Na Reverend kana chairman, nthĩnĩ wa mĩswada ĩla yũkaa, ĩkala nthĩ. Nthĩnĩ wa mĩswada ĩla yũkaa ĩkũkita kanisa, ĩsu nĩ mbwa ngũnũĩe metho. Na ndimatavya nesa, mũswada ũũ mũkũete, o na mwavĩtũkĩthya nũndũ mwĩ na majority nthĩnĩ wa mbunge, mũkita na Ngai, na nũndũ mũitonya Ngai, o na kũawa vai kĩndũ mũteonw'a. Bwana asifiwe. Aya nĩmendaa Kenya kũkwata Kalonzo Musyoka mbau. Kavindu aiweta silikalĩ ĩla yĩvo ta yĩthĩĩtwe ĩyĩkĩĩa Akenya koti ũtaĩlĩte. Ndikwata nĩtwĩw'e andũ maisha momĩte. Mwĩ ready kũnyuva mwana wenyu, His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, amũtongoesye? Mwĩ tayari? Na mbona kwĩ andũ aingĩ mũno vyũ meũmwĩa ye, tũendee ũu vaendeewe. Ĩ? Nĩmwenda vaendee ũu vaendeewe? Bwana asifiwe. Ewe. Aya, nyie ndinena mũno. Ũtutyo wenyu. Mwenda vaendee ũu vaendeewe, vathiendeewe. Mwenda ũsenzya ĩmwĩkata. Nũndũ ninyw'ĩ mwĩ na authority, na ninyw'ĩ mwĩ na vinya. Ninyw'ĩ mwĩ na ũtonyi. Ithyĩ tũkĩtaũngama vaa tũkamũvoya. Tiw'o? Na inyw'ĩ ninyw'ĩ mwĩkaa ata? Mũtũnengae. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩtina wa silikalĩ nene kwambĩĩa kĩlungu kya mũthya kya kũminũkĩlĩlya waki wa kĩao kya Enziu kĩla kĩ kũya Nguni kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, ũteti nĩwambĩĩie kumĩla kũkonĩa waki ũyũ vala ngusanĩsyo katĩ wa mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũlũngi na ũla waĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Joe Mũtambo ĩũlũ wa ũla ũnasukumĩie kũthela kwa kĩao kĩĩ syambĩĩie kumĩla o na mbee wa kũthela kwa kĩao kĩu. Amwe ma ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmakũlya ateti aa kũvetanga ũteti wakinĩ wa kĩao kĩĩ na vandũ vake kũsukumĩĩa kũĩvwa kwa athũkũmi ala mataĩte mĩsaala yoo ya myei kauta, maiweta kana ĩtina wa kĩao kĩĩ kũthela, mwene nthĩ nĩwe ũkamũa mũtongoi ũla ũtethetye waki wakyo. Osia Kĩmanzia na maũvoo. Ĩtina ĩseso ya mũthya ya kũminũkĩlya waki wa kĩao kĩĩ kya Enziu kwambĩĩa, ũla waĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ Joe Mũtambo etianĩte na atongoi kĩvathũkany'o silikalĩnĩ nĩmanatambũkie ũsĩnĩ ũũ na kũthũima waki wa kĩao kĩĩ na kũweta kana we na atongoi aa nĩmo masukumĩĩte waki wa kĩao kĩĩ kya Enziu kũthela. Na vala ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ, nake mũmbunge ũla wĩ vo, Gideon Mũliungi, ũnatũmie aatĩĩi make ũsĩnĩ ũũ me mwamba na maovisa ma KeRRA na kũweta kana ngalĩko yake nĩyo ĩsukumĩte kũthela kwa kyaũ kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩkwoneka ta ngusanĩsyo sya kĩũteti ĩũlũ wa kũthela kwa kyaũ kĩĩ kya Enziu. Kumana na kĩĩ, ene nzĩ vaa kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana ĩĩ tiyo ĩvinda yaĩlu ya atongoi aa kũete ũteti ĩũlũ wa kyaũ kĩĩ mbee wakyo kũthela, maiweta kana mo ta ene nzĩ kĩla makwenda nĩ kũthela kwa kyaũ kĩno na kĩla kĩnyamaĩtye ene nzĩ aingĩ kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ. Twambĩĩi kumangya siasa kana kwĩkũna kĩthũi kyaũnĩ kya Enziu, nũndũ nĩ kyaũ kĩu nĩkyatũsumbũa myaka mbingĩ. Kĩna myaka mbee wa 100 o kĩkwakwa. Kwoou mekane na kaũ wa kyaũ kĩu, nũndũ nĩ mũisyo kyaũ kĩu, nũndũ syakwa nĩ serikali ĩla yĩ vo yu, nĩ mũisyo wa kũũ no kĩũngame anytime. Kwa ateti maitũ na atongoi maitũ, twambe kũmĩĩsya, twambe kwona kyaũ kitũ kĩithelaa na kĩilonzĩwa, na ĩndĩ kuma vu, ta ene nthĩ na ekali ma kĩlungu kitũ kya Mwingĩ, tũkavikĩa kũsũanĩa na kũweta nũũ ũla ũnekĩie kyaa ũndũnĩ ũsu wa kyaũ. O wĩ o vo, ene nzĩ aa maimenda atongoi aa masukumĩe kũĩvwa kwa athũkũmi kyaũnĩ kĩĩ ala mataĩte mĩsaala kwa ĩlungu yaasa, vandũ va kũkũna ũteti ũte na ũunĩko kwĩ ene nzĩ ũkonia waki wa kyaũ kĩĩ kya Enziu. Kĩla kĩ maana nĩmaumangie siasa kyaonĩ kĩĩ kya Enziu nĩ kenda kĩtonye kwakwa, na kĩla mũndũ akwĩthembela mũsitalĩnĩ ũla wake ũla ũmwaĩlĩte. Mekasindanĩe vu, kĩla mũndũ witũ mwene na wananchi nĩmene nzĩ maamany'a mũndũ ũla wĩna ũkũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte na mwaki wa kyao tũkamũmany'a ta wananchi. Na vatili wa kũũngama kyaũnĩ kya Enziu na kwĩkũna kĩthũi makwakya, nithyĩ twetie kĩno. Nĩtũkwenda mekũne kĩthũi maũngamĩte ngunĩ, maũngamĩte vala vangĩ, makwĩsĩsya andũ ala mathũkũmaa vu mbesa syoo, nũndũ oyu tũneena mena mbee wa myei 5 mate maĩve. Lakini tũinesa kwona mothi lelũnĩ maketĩsya andũ asu mbesa, lakini nĩmakũthi kũũngama kyaũnĩ kya Enziu, makwasya, "Ninye na launch, ninye na launch, ninye netie kyaũ kĩĩ, ninye ngwakaa." Lakini ve maũndũ ala ma vata tũkwenda maneenewe nĩ atongoi maitũ ma Mwingĩ Central. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ve mũndũ Hosea Kĩmanzi nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ tũisyokethya ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ 23915, twĩosa ũsũngĩo o ũmwe. Wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendee kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendee kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya, kyakwa nĩ atongoi maete maendeeo mena mũuo na maiekana na mbumangano. Ũla ũtaetete maendeeo enũke akilĩtye, na tũimantha ũtongoi mwaĩlu. Ũsu wĩtwa Manzoni kuma kũũya Kalawanĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Manzoni nũndũ wa ũsũngĩo waku katĩ wa maũsũngĩo angĩ maingĩ. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kũũya ĩkauntinĩ ya Mombasa, vala ateti ma aki sya mwene nthĩ maumanĩa ngusanĩsyo ila syumĩlile mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, mayasya ta mavithũkĩiwe kavindanĩ kala meĩvikĩtye mũswada wa mĩao ya amũika mbungenĩ. Maineena nĩmaelesya ũndũ amwe moo maũmĩĩe ngusanĩsyonĩ ino, vala angĩ malasimĩkie kũmantha ũiiti. Maitũla mũtĩ mbunge ya kaunti ĩsu kwa kũvangĩthya mbũlĩli kũmasiĩĩa maikalike mbungenĩ mbee wa ngusanĩsyo isu kumbũka. Angelina Musee ena maũvoo. Hatutatuzuia sisi wananchi. Maineena nza wa sivitalĩ wa Pandi, amwe ma ateti ma aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa amwe moo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo mbungenĩ ya kaunti kavindanĩ kala manathakĩtye petition ĩkũkonĩa amũika. Wamekuja na mabakora, wamekuja na fimbo, jamaa kama kupita jamaa kama tano hivi, tano sita hapo. So walivyokuja, kitu cha kwanza walikuja wakashika simu, wakaniambia, "Ulete simu, ulete simu kijana, usichukue video." Wakanipokonya simu, wakanipiga marungu kwa mwili, alafu nyingine pia ikanipata kwa kichwa. Nĩmaumanĩa mbunge ya kaunti ya Mombasa kwa kũtũmĩa vinya na kũmasiĩĩa kũlika maovisinĩ, o vamwe na kũete nzangili ila inamavithũkĩie amwe moo na kũmaũmĩsya. Video ziliweza kuoneshwa, kuna jibaba jimoja hapo lilikuwa likinisukuma na kuniangusha, na kufikia hivi sasa niko na maumivu makali katika backbone, which nahitaji kwenda kuangaliwa. Hili ni jambo wazi la kuonesha kwamba hii nchi ama huu mji unapelekwa na kimabavu, na watu wanachukulia uongozi na impunity ya hali ya juu. Mkenya yoyote ambaye analipa kodi ana haki ya kuweza kufika katika yale maeneo. Wacha hii county assembly ya hapa Mombasa peke yake, kule bungeni huwa tunaenda na tunafikisha Nairobi memorandum yoyote wakati wowote. Hakuna mtu anazuiliwa kuingia. Kwa hivyo hii county assembly ni kitu gani ambacho wanajiona ya Mombasa so special that wao hawawezi kupewa memorandum? This is not your private property. Hivyo ndo tunataka kuwaambia, hiyo ni mali ya umma. na lazima Wakenya waweze kuyafikia na kuweza kupeleana memorandum zao. Nĩmakũlya mĩvĩa ya kĩũsesei kũmosea matambya ma kĩmĩao ala manakonisw'e na kĩko kĩu. Jana tulishuhudia yaliyotokea, watu wapigwa kichapo cha umbwa, watu wapigwa kiama, na yote ni impunity. Hii ni impunity ya hali ya juu, na zile siasa zao za uzi sindano. Sisi kama wakereketwa hatuogopi lolote, tunaheshimu the rule of law. That's all. Na tunataka hivi sasa tuwa demand wale wote waliohusika ku attack vijana jana pale Mombasa Assembly washtakiwe haraka iwezekanavyo, washikwe haraka iwezekanavyo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Songa na mbee, mali ya lato mũnene nĩyavuthwa nĩ mwaki nyũmbanĩ ĩmwe sokonĩ wa Matuu, vala vate kĩndũ o na kĩmwe kĩnaumw'a nyũmbanĩ ĩsu. Nĩ maũvoo maĩkĩĩthw'a nĩ Philip Kilonzo, ũla nĩ mũsili mũnene nthĩnĩ wa sub-location ya Kakumĩnĩ, ũla waĩkĩĩthya kwĩthĩwa mwaki ũsu waumanwa na kana kũlekya mũsyĩ wa kĩlĩvĩtĩ nthĩ na kũkwatya suka. Aiweta vaingwa maũmĩsya manakũsĩĩwa nyũmbanĩ ĩno, ĩtina wa syana ila syĩ nyũmbanĩ ĩsu kũsemba na kumaalũka nza ĩla mwaki ũsu waakana. Nenda ũmatũngĩa mũvea wĩ mwanya vyũ, nũndũ nĩmaumya kĩw'ũ kyoo, meyumya mo ene, na ma risk even maisha moo kũlika mwakinĩ nĩ kenda masye kana nĩma save kĩndũ. Na ndyasya nĩmeeka nesa nũndũ ona ngalĩ ya mwaki ĩla nesa ũvika, mwaki nĩweeka ata? Nĩwavoa. Kĩla kĩngĩ, nasye nĩmeeka nesa nũndũ ve syana syĩ nyũmba nthĩnĩ, na nĩmeeka efforts mavetanga syana isu, na vai kamwe kanaũmĩa. Kwoou nĩendaa nĩmatũngĩe mũvea, na ndyasya maendee na kwĩmbwa me o na ngoo ya mũthemba ũsu. In future kwemba kwĩ thĩna, o na ĩmba ti wa mwaki, andũ makwatane nĩ kenda matetheanĩsye. Ĩla yamina umĩla nĩtwetĩka twatetheanĩsya na andũ, na nĩtwamina ũvosya mwaki ũsu, o na lakini kĩla kĩvo syana syĩ sawa, sinaũmĩa, syumaalũkile. Kĩla kyanangĩka no syĩndũ sya nyũmba. Na nyũmba ĩsu yavya vyũ, syĩndũ sya nyũmba syathela. Na kĩla kĩvo, nĩngwamba ũtũngĩa mũvea wananchi ũla mooka vau, nũndũ nĩmatataa vinya vyũ mavosya mwaki ũsu, o na kau vai kĩndũ kĩnatiwa. Ke 13 ma sukulu wa imwana wa Sare Boys ala methĩĩtwe me ndambũkanĩ yĩ mwanya ya kũtwaa isululu kuma Busia mbikĩĩa Mombasa molotete kũsangĩthya milioni 10 sya ũtetheesya kũĩvĩa syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ mĩvinyĩĩe sukulu ũsu fees. Ũmũnthĩ nĩmakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kwĩanĩsya ndoto ii maineena na kameme kaa kavindanĩ kala mesĩla sokonĩ sya Emali, Makĩndũ na Kĩbwezi. Anake aya nĩmaweta mwolooto ũsu wĩ nzika ĩonĩ sya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo iteũkũlanw'a ũkwati wa mĩsyĩ ĩla maumĩte. Ken Mũlinge na maũvoo. Ken Injo nĩ manyĩw'a wa tene wa sukulu wa Starehe Boys Centre, ũla myaka mĩvĩtu wĩthĩĩtwe ayĩkony'a na ũtoi ũũ wa isululu kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ilovia kũĩvĩa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na metĩtwe sukulunĩ ũũ wa Starehe Boys Centre kũsoma. For each and every individual, this journey is personal. But among the things that they will get is resilience, being able to hold on, and despite the fact that it hurts, you just keep going. There is the bit about focus, because you have to be focused when you're on the road. There is discipline, because if you're indisciplined, anything can happen. I mean, if you don't follow instructions and a truck is coming, you're taken out. Even at an individual level, I don't know, there are so many attributes that I would have to say. The confidence meeting people, talking to people, being on the road. It's a whole book, if at all you were to get into it. But the one thing that stands out is resilience, the power to get to the end. Mwakanĩ ũũ, Ian Injo atwaisye ndambũka ĩ na amanyĩw'a 13 ma sukulu ala oyu me ĩvinganĩ ya mwei wa nyanya, mavanie kũkĩlya silingi milioni 10 kũtetheesya amanyĩw'a enzao. We are cycling from Busia to Mombasa, and the purpose of this is to raise funds for Starehe Boys Centre and Starehe Girls Centre. This is to ensure that Starehe, both the two institutions, Starehe Girls and Starehe Boys, continue till perpetuity, and also to visualize the brand of Starehe. So far, it's about the advice or the motivation that we are getting from our old boys, from our teachers, from our coach. They usually tell us that we can do it. So that's why we dedicated ourselves to this thing and also the mission that we have. Having the good name of Starehe and the good purpose as to why we are taking part in this, I really kept going 'cause there's a certain student who is not in school right now who will be joining us in the future. And this, for the main reason, is 'cause we want to raise funds. So why should I give up? Why should I quit on this good cause? Ndoto ĩla Ian wenda andũ ma ngoo ya ũlũmu mamĩkwate mbau kavindanĩ kala mũendo ũũ wa kĩlomita 1,100 wavika kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. It started slow, but it's picked up, and as we head on down, it's still picking up. But we haven't gotten to our target, which was 10 million. We are a million and something. So we are calling out to, I mean, we are calling up all our friends, alumni, well-wishers, whoever, to give whatever they can for the cause. Because whatever little, there is no amount that is too little, and whatever you give will surely go a long, long way. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Sasa mwendo wa livoti isu yake Ken Mũlinge nĩwe ũkũtwinĩa vilingi wa maũvoo. Nĩna mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa watambana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kwĩkwatwa kwĩthwa sua ũvyũvu.